ХӀинца хьала вахьа тӀаьххьара терахь. И мархи бутт дӀаболуш. ДагадогӀу тӀаьххьарий дешнаш, Абу Бакар аьлла долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчу хенахь, Пайхамар кхелхина аьлла, верриге воьхна, хьаьвзина, хуьлийла яц, кхелхийла яц, кхелхина аьлларг ша цуьнан корта туьре буьллур бу, иштта дӀа бохкуш асхьабаш, холчу хӀиттина, кхиберш боьлхуш, вукхеран мотт сецна, вукхеран когаш лехна. Аса хьолехь бохкуш болуш, Абу Бакар хьан тӀекхочуш, тӀаккха цкъа схьахезна долу хабар бакъ дуй хьожуш, Пайхамар волчу а ведий, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀутту, кхелхина караво, тӀаккха ара а волий, нахана хьехам бан хӀутту Абу Бакар. Ӏумар ву турбаттар даьккхина, дӀасахьийзаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина олуш, багах дош даьккхинчун ша кху туьра буьллур бу цуьнан корта бохуш. ТӀаккха чохь схьагуш кхелхина пайхамар ву, арахь бетташ кху тайпа мохь бу, хьере хилла нах бу, мотт сецна Ӏусман ву, кхетам чуьра ваьлларг ву, иштта дӀа. Цу хьолехь бохкуш болуш, чу ведий, хьажа а хьожий, кхелхина каравой, Абу Бакар ара а волий, нахе мохь туху, схьаладогӀа олий. Ӏумар тӀаккха шен тур лестош волуш, Абу Бакар къамел дан волавелча, нах Абу Бакарна тӀебоьрзу. Абу Бакар шен къамел доладой, Далла хастам беш, пайхамарна салават дуьллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамел доладой, олу: «من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Мухьаммадан Ӏибадат деш хиллачунна хаийла, Мухьаммад дӀавели шуна. Ткъа: «ومن كان يعبد الله فإنه حي لا يموت». Нагахь АллахӀан Ӏибадат деш волчо, цо сагатдан хӀума дац, и АллахӀ цкъа а лийр воцуш даиман дийна верг ву шуна, олий. ТӀаккха аццехь аят Дала до: «Абу Бакар, إنك ميت وإنهم ميتون». АллахӀа доссийна: «Хьо лийр ву, уьш а лийр бу», аьлла АллахӀа вай пайхамаре бохуш долу къамел. Ӏумарс боху, шена и дуьххьара хезаш санна дара. Аццехь когаш лехий охьахуу Ӏумар. Бакъ дуй хууий, шен бӀаьргашна гинарг бакъ ца далуш волу, хӀинца и бакъ дуй хууий. Кхуза аьлла долу Ӏумар, Абу Бакар дешнаш: Мухьаммадан Ӏибадат деш волчунна, и Мухьаммад дӀавели шуна, вели хьо хьан Ӏибадат дина. Хьо Мухьаммад дуьхьа лелаш варий хӀинццалц? Цунна деш дарий ахьа хьайн Ӏибадат? И велла хьуна, хӀинца хьайн садаӀа паргӀат ву хьо, бохура цо. Амма хьо нагахь Ӏибадат АллахӀан деш валахьа, иза цкъа а лийр воцуш даиманна верг ву хьуна иза. Иштта дешнаш кхузахьа мархи баттан Ӏибадат дечунна хаийла, и мархи бутт дӀабели. ХӀинца хьайн куза маьнги кӀел а кхосса, Къуръан дӀадилла шен метте хьаэцчи, хьайн къевлина бӀаьрг дӀабаста, мотт дӀахеца паргӀат, хьайн кхидӀа мел дерг а паргӀат ву хьо, хьо нагахьа мархи баттан Ӏибадат деш хиллехь. Хьан Дела мархи бутт хиллехь, хӀинца кхидӀа паргӀат ву хьо, и хьан Дела дӀаваха хьуна. Хьан Дела нагахь мархи бутт хиллехь, и хьан Дела хан чекхъели хьуна. ХӀинца кхидӀа хьайн луъург леладе, юха хьайн Дела юхаваллалц. Амма нагахь хьо Ӏибадат АллахӀан деш валахь, и АллахӀ шен цхьа а хӀума хийцаделла доцуш волуш ву хьуна мархи бутт дӀабаларх. Аса мархи баттана вара иза, и АллахӀ, кхин цул тӀаьхьа бисинчу 11 баттана вара и АллахӀ. И мархи бутт кхоьллинарг вара и АллахӀ, и цуьнца бисина 11 бутт кхоьллинарг вара и АллахӀ. Оцу АллахӀан деш хиллехь и Ӏибадат, и АллахӀ кху мархи баттахь хьо ма-гарра гуш ву хьуна бисина 11 баттахь а. Кху мархи баттахь хьо шена ма-хаззара хезаш ву хьуна и бисина 11 баттахь а. Кху мархи баттахь хьан коьрте дага йогӀу къойланчаш ма-ешшара дӀаешалуш уьш хууш а ву хьуна иза бисина 11 баттахь а, цхьа а хийцам бац хьуна. Шен ерриге цӀерашца, шен дерриге куцошца кху мархи баттахь ма-хиллара и АллахӀ кхин хийцаделла цхьа а хӀума доцуш, ачу шен берриге ницкъаца, ачу шен дерриге Ӏазапца, ачу шен берриге къинхетамаца и АллахӀ волуш ву хьуна. Цунах хийцаделла цхьа а хӀума доцуш. И цо кхоьллина ялсамани, жоьжахати йолуш ю хьуна. Цигахь цхьа а хӀума хийца ца делла хьуна. Мархи бутт дӀабаьлча мелхо хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Къевлина йолу цу жоьжахатин неӀарш дӀайостур ю. Вуьшта аьлча, хьуна кхерам хӀинца кхин а сов баьлла-кх. Хьуна кхерам кхин а сов баьлла-кх. Хьо мархи баттахь цхьа хьуза Къуръан чекхдоккхуш хиллехь, мархи бутт дӀабаьлча, ахь шозза даккха дезаш бу-кх кхерам. Мархи баттахь ахь сахьтехь буьйсанна тахӀажжуд динехь, мархи бутт дӀабаьлча, ахь шина сахьтехь дан дезаш ду-кх хьал. ХӀунда аьлча мархи баттахь къинхетамаш бара тӀебуьйш, ялсаманин неӀарш яра дӀайиллина, жоьжахатин неӀарш яра дӀакъевлина, шайтӀа дара дихкина, а хӀинца и дерриге доцуш ду. Жоьжахатин неӀарш шен ма-хиллара юха дӀакъовлуш ю, хьайоьллуш ю, ялсаманин неӀарш дӀакъовлуш ю, шайтӀанаш дӀадоссуш ду, батта чохь хьуна са цергаш хьекхийна. ХӀинца хьо мархи баттахь хиллачул а сов вала везаш. Ала там бу, хьайн сов вала хала ду, дика ду, сов ца валахь, мархи баттахь хиллачул лаха вала везаш вац-кх. Ницкъ кхочур бац мархи баттахь, алсам къахьега хьежна, иштта дӀаваллур вац, мархи баттахь хиллачул цхьа ах охьаволахь, кхин лаха вала йиш яц. Амма хьан раж хиллехь мархи баттахь, мархи бутт тӀебалале ерг хьан хиллехь, тӀаккха хьоьга дац хӀара къамел дерриге. Хьоьга тӀаккха хийца дезаш цхьа кхидерг ду. Амма кху мархи баттахь хьан тайина раж хиллехь, сов яьккхина раж хиллехь, хьайн вуьшта лелочул а, хӀинца хьо мел гӀеллохь а, хьайн мархи баттахь даьхьначул а ахханал кхин лаха вала йиш яц хьан. Нагахь мархи баттахь хьайн мел лелийнарг хьайгара кхана марха ду аьлча буьйсанехь хьайгара дӀадалахь, и билгало ю хьуна, хаа ду хьуна, мархи баттахь ахь цхьа а хӀума АллахӀана ца диний, я цу АллахӀа хьоьгара цхьа а хӀума къобал а ца диний. Мархи бутт дӀа ма-беллан, кхана тӀейогӀуш йолу буьйса тховса хӀинца тахӀажжуд деш вахар терахь, тахӀажжуд ду. Тховса ахь деш долу тахӀажжуд, кхана мархи бутт дӀабаьлча дуьххьарлера буьйса йогӀуш. Кхана тахӀажжуд ца деш хьуна наб кхетахь, дикка ойла елахь хьо Ӏуьйранна самаваьлча. Я дикка гӀайгӀане хила мегар ду хьуна. Динна баттахь ас лелийнарг къобал ца дитий АллахӀа соьгара аьлла. И билгало ю хьуна. Хаам бан и Делан къайле ю, амма билгало аьлча, и уггар хьалхара, уггар йоккха билгало ю хьуна. Цу мархи баттахь ахь динарг АллахӀа хьоьгара къобал дина ца хилар. Мархи бутт дӀа ма-беллина хьо цунах дӀахаьддехь. Хенаца дӀавоьдуш, жим-жим хьо, хьан Ӏесалло, къиношо, дуьнено дӀаваьхьна, хьан гӀелделлехь хьоьгара хӀуманаш, дӀадовла доладеллехь, дерг дац вай дуьйцург. Иза адамийн хила йиш йолу хьал ду. Амма мархи бутт дӀабаларца цхьаьна дерриг а охьатасарий, динна баттахь хӀора дийнахь ахь деш долу Къуръан динна кӀира дели мархи бутт дӀабаьлча, ахь кхин Къуръан схьа а ца доьллуш. Мархи баттахь ахь мел дукхаза дешнехь иза къобал ца хилар билгало ю хьуна тӀаккха. Дала хьоьгара и дӀаэцна ца хилар билгало ю хьуна. И кхидӀа цунах тера ахь дуста, тарде, айхьа кхидӀа цу мархи баттахь мел лардинарг, мел лелийнарг. Ткъа и кхана тӀейогӀур йолу суьйре, иза чӀогӀа кхераме суьйре ю. Цуьнан кхерамалла хӀун ду аьлча, Делан Ӏаламехь баккхий хийцамаш хир болуш йолу суьйре ю и кхана тӀейогӀур йолу суьйре. Цкъа вай адамийн ерриге тарих юхалистина, вай юхадахча, дерриге адамийн да лоруш волу Адам-пайхамар тӀекхаччалц дӀа юха а дахана вай хьаьвсича, аца дӀаболабелла тӀом, цига кхоллавелла мостагӀа ву хьан, чӀогӀа буьрса мостагӀа, цуьнца цкъа а хьо берте вахалур воцуш, цуьнца долу дов оцу эхарта дӀакхача дезаш волу мостагӀа. Иза иблис ву. Хьан да Адам-пайхамар АллахӀа кхоьлличхьана, оцу меттехь лаьцна ду цо и мостагӀалла. Аца йина ю цо чӀагӀо Деле, ша вуьтур ма бац и, цуьнан тӀаьхье ша юьтур ма яц, гал ца йоккхуш аьлла. Аццехь АллахӀа цуьнга йина чӀагӀо ю: хьо а, хьуна тӀехь мел хӀоьттинарг шух жоьжахати хьал ца юуш, аса дуьтур ма дац шу тӀаккха аьлла. ДӀадало хьажа аьлла. Дика ду, хан ло шена къематде кхаччалц, елли хьуна хан. Хьажа, къовсалуш ду хьо, хьажа. Хьожа вай, хьан хӀун до. ДӀагалваккха хьайга мел ваккхалуш верг. Хьайга мел хӀотталуш верг тӀехӀоттаве. Ас уьш, хьо а жоьжахати шух хьал ца юзахь, тӀаккха хьовсур ду вай. И чӀагӀо ю АллахӀа цуьнан дуьхьал йинарг. Амма АллахӀа тоьхна доза ду цигахь. Хьо сан некъахь болу нах буй, царна тӀе ма кхийдалур дац хьуна хьо аьлла. Дика ду, ша уьш боцчарна кхидӀа хӀун до хьажалахь аьлла, иблисо дуьхьал йина кхоссаялийтар ю. Царна тӀе ца кхийдалахь, царна тӀе хьуна некъ бац хьуна, эрна са ма тийсалахь, дог диллахь. Шен динехь нисбелларш, элчан суннат тӀехь лаьтташ берш, ша бохург ларбеш болу нах буй, царна тӀе некъ бихкир боху. Цига кхийдалур дац хьо. Дика ду, мегаш ду, ша кхидӀа бисинчарна тӀехь хӀун до хьажалахь. Дика ду, хьо, хьуна тӀехь мел хӀоьттинчух ша жоьжахати хьалъюьйш хьуна а гойтур ма ду тӀаккха аьлла. Аца кхолладелла долу мостагӀалла адаманний, иблисанний юкъахь. И къематдийне дӀакхача дезаш ду. Аца тӀаккха Адаман тӀера дуьйна дӀа и галдаккхар адам дӀаболийна цо шен некъ, Адам ялсамани чуьра араваккхар бахьана вайна девзаш ма-хиллара, цхьа къа бахьанехь ялсамани чуьра араваьккхина. Ахь тахана маса къа дина, хьан дахарехь динарш, я шарахь динарш, я баттахь, я кӀирнах динарш ца дуьйцу ас, тахана цхьана дийнахь маса къа дина ахь. Аца къиношца жоьжахати чу ван гӀерташ ву хьо, Делан къинхетаме ма вай бохуш. Аца къинхетаме волчу Дала араваьккхина ву хьуна Адам ма цхьа къа дина аьлла ялсамани чуьра, и диц ма делахь. И хӀинца хьуна ма-хиллара къинхетаме вара хьуна и Адам-пайхамарца, цуьнгара цхьа къа даьлла аьлла, АллахӀа ялсамани чуьра аравоккхуш хенахь. ХӀинца дуьло латта тӀе охьадисса. Ма де элирий, дирий, охьадисса хӀинца латта тӀе, девлла шу. ХӀинца шайн тӀом дӀакхоьхьура аша. Къематде кхаччалц мостагӀа ву шуна хьуна и билггал волу мостагӀа. Хьуна хьайн дахарехь, аьлча-м дуккха генара а хуьлу иза, тахана уггаре баккхийчех лазам цхьаъ бу, адаман шен мостагӀа мила ву ца хаьара, ша мостагӀалла хьаьнца лело деза а ца хаьара. МостагӀа мила хила веза, ваша мила хила веза ца довзар. И довзахь ца довзахь а, хьайн кхетамца дӀалелаш ма вай хьо, хьайн кхетамца цхьа нах муьлш а балахь уьш, хӀоранна шен-шен бес-бесара нах мостагӀий болуш, дӀалелаш ву-кх хьо. Амма хьан и ахь мостагӀа лаьцнарг, и хьан мостагӀа хила везаш вара-вацара билггал, билггал хьуна вогӀуш, мостагӀа хила везаш варий иза, и доккха хаттар ду-кх. И хьо гӀалат ваьлла иза, и мостагӀа лацар тӀехь. Я боккъала нийса лаьцна ву хьайн мостагӀа, и хаттар ду-кх. А хӀоккхахьа цхьа хаттар доцуш, цхьа шеко йоцуш АллахӀ хьуна билгалдеш ву. Хьан билггал мостагӀа хилар совнах, мостагӀа ву аьлла билгал ваккхар совнах, хьан билггал волу мостагӀа ву хьуна иза аьлла. Хьан билггал волу мостагӀа ву хьуна иза, моццул хан чохь, цкъа цхьа маца дахана, берт даха меги, дов дӀадала меги тхуна юкъара, къематде кхаччалц. Цкъа дӀадер доцуш долу дов ду хьан. ХӀинца хьажалахь цу мостагӀчунна, цуьнан дерриг дахар, ерриг Ӏалашо, цуьнан берриг болх. Масала, хьан хьайн лелош болх, некъ, хьайн вехаш ву хӀокху дуьнен чохь хьайн цхьа Ӏалашонаш йолуш. Хьайн дуьненан Ӏалашонаш елахь, эхартан Ӏалашонаш елахь, хьайн цхьана Ӏалашонца вехаш ву хьо. А иблис Ӏалашо хӀун ю хаьий хьуна? ХӀокху дуьнен чохь цхьаллиг цхьа Ӏалашо яц цуьнан, хьо галваккхий бен. Хьо шеца жоьжахати чу вигар бен, кхин цхьаллиг цхьа хӀума хӀокху дуьнен чохь цуьнан оьшуш дац. Ахь гулбан багӀамаш ца гулбо цо, я ахь гатдо машенаш ца гатдо цо, ахь гулдо рицкъанаш, ахь бо болх бан ца деза цуьнан, ахь цхьаллиг цхьа хӀума. Цуьнан дерриге дахар хьо гал буха воккхур ву, хьуна тӀехь болх бар. И хьажалахь, Адам-пайхамаран тӀера тахана хьан дийне кхаччалц маса эзар шераш дӀадахана кху дуьнен чохь. Цунна тӀехь мел йоккха практика ю. Кхетий хьо? И адамийн да Адам-пайхамар ма-хиллара, жинашийн да иблис ву. А иза къематде кхаччалц АллахӀ шена хан елла ву. Иза цу хенахь ялсамани чуьра араваьккхина волу Адаме и стом кхаллийтина волу и иблис, иза хӀинца дийна ву, къематде кхаччалц хир волуш а ву. Цуьнан адам тила муха дан деза, Ӏеха муха дан деза иза, гал муха даккха деза иза, жим-жима и ша бохучунна тӀе муха дало деза, муха цуьнца хӀун дан деза, моццул йоккха практика хила еза цуьнан. А ойла ю цуьнан инзаре ша мел долу жин цуьнан куьйга кӀелахь ду, цо хьалхара дӀахоьхкуш. И дерриге адаман тӀехь болх беш, и эзарнаш шерашкахь оцу адамашца деккъа и цхьаъ бен кхин болх боцуш, болх беш хьадогӀуш долу мел йоккха практика хила еза цуьнан. Оцу кепара шен болх беш, цу практикаца схьадогӀуш долу иза, и къематде кхаччалц АллахӀ дуьнен чохь хан а елла, иза хьуна бевзаш болу оцу кепара шен говзаллашца хьуна тӀехь и болх беш долу и иблисо хьоьца лаьцна йолу мостагӀалла а ю, хьо бахьанехь, хьо бахьанехь жоьжахати чуьра, ялсамани чуьра арадаьккхина ша. Хьуна сужуд де аьлла хьан дена, и ца дар бахьана долуш арадаьккхина ма ду ялсамани чуьра. Цундела гамо мостагӀалла дукха чӀогӀа буьрса лаьцна ду цо. Инзаре буьрса. ЧӀогӀа. Хьо бахьанехь арадаьккхина ша. Цундела и хьо бахьанехь ша жоьжахати чу догӀуьйтуш дуй, хьо воцучу-м гӀур дац ша. Ша долу шен дахар цу тӀе а дахийтина, эзарнаш шерашкахь деккъа хьуна тӀехь болх беш дехаш ду иза. ХӀинца хьажалахь, оцу кепара хьуна тӀехь болх беш долу и иблис, юхане хьо бахьанехь, хьуна мархий бутт бу тӀебогӀуш, хьуна вогӀуш веза воккха хьаша ву аьлла, буржалш тоьхна гӀорчч аьлла дӀадихкина охьахаийна иза, дера дан хӀума доцуш. ХӀинца дин баттахь хьоьжуш ду иза цергаш хьекхош, ша-ша дууш кийрахь кхехкаш, оьгӀазло, Адам-пайхамар тӀера дуьйна хьекхош йолу цергаш, и ша дерриге Ӏеткъаш, ша хӀинца хеталохь бохуш. Хьера долуш лаьтташ. Тахана тӀейогӀуш йолу суьйре кхана марха ма хилахьара бохуш сатуьйсуш варий хьо? Хьол а иттуза чӀогӀа сатуьйсуш дара хьуна иза. Ахь чул а иттуза чӀогӀа сатуьйсуш дара хьуна таханлерниг тӀаьххьара хир дац те бохуш. Тахана кхана марха хуьлу аьлча, кхана марха хуьлу аьлча, халахийтирий хьуна? Хьуна чул а бӀозза сов халахийтира хьуна цуьнан. Хьуна чул а бӀозза сов дазделира хьуна цуьнан. ХӀинца кхин 24 сахьтехь хьежа деза ша аьлла. Дика ду, хьежа дезий. Кхана маьркӀаж хан маса даьлча гойту цу тӀехь? 6 дала 10 минот йолуш, нийсса 6 дала 10 минот йолуш, и буржалш дӀадостур ду. Цуьнан догӀанаш дӀадостур ду. Хьажалахь хуьлуш дерг, дин баттахь хьо бахьанехь, дӀадехкина. ХӀинца хьажалахь, сурт кхечу агӀор тара делахь. Хьо цхьаммо чу а валлийтина, бутт баьккхина, харцонца, я мухха а хуьлу, чу а валлийтина, хьоьга набахтехь бутт баккхийтина, аравели-кх хьо. Билггал хӀокхо валлийтина со, хӀара бахьанехь воьллина со чу аьлла, и адам хьуна хьалха ду. ХӀун дийр ду ахь цу адаман? И ахь дийр доцург а дийр ду цо хьуна тӀехь. Хьуна дийр дац ала хетахь, кхана цо хьуна гойтур а ду. Хьажалахь, цо кхана хьо дӀа муха вижа во, цхьа хазачу набарца, тарчу хӀинццехь до ас хӀинца, цхьана пхи минотехь хьалагӀаьттина, цо хьо дӀа муха вижа во хьажалахь. Хьажалахь, цо кхана хьо Ӏуьйра ламазе ца хӀоттуьйтуш хьуна хӀун до хьажалахь. Хьажалахь, цо дагарделахь хьайна уьш, шорта хьайн вовшах кхеташ. Хьажалахь, хьо Ӏийдан воьдучу дийнахь ахь моццул къинош хьан гулдийр ду хьажалахь. Иштта дукха, иштта. Да. И баттахь вихкина лаьттина и хьан мостагӀа, и билггал волу мостагӀа, и хецалуш ву кхана маьркӀажа хенахь. МаьркӀажа хан тӀе ма еънехьа, и дӀахецалуш ву. ХӀинца и баттахь хьуна хьекхийна йолу цергаш юй, уьш хьоьх ца тухуш и цергаш. И шен баттахь шен кийрахь хьийзинарг, и хьуна тӀе охьа ца Ӏеттош, и кхана Ӏийр вац хьуна и мостагӀа. Хьуна кхин цхьа хӀума а кхета дика. Адам арадолу хан, самадолу хан Ӏуьйре ма-хиллара, жиний суьйре ю. Вуьшта аьлча, нийсса маьркӀажа хене ю. Хьан Ӏуьйра ламаз тӀера дӀадолуш ма-хиллара, церан маьркӀажа хен тӀера дӀадолуш ду. Цу маьркӀажа хен дош ду уьш дӀа. Цундела Мисрехь тхан шайхо, цхьана шайхо, хӀун дора хаьий хьуна, иӀтикафехь долуш, иӀтикафехь болчарна маьркӀажа ламаз дина иӀтикафера цхьаьллиг цхьа да дӀа ца воьду. ТӀаккха мел цхьа 15, 10, ах сахьт ца воьду. Пхьуьйра ламаз дина ца воьду. Пхьуьйра ламаз дина, вай сийсара ма-дарра, тахӀажжуд дина, тӀаккха хьайна лаахь буьйса яккхий, Ӏийданга дӀагӀо, вайна и деза, чӀогӀа сихвелла цӀахь цӀе яьлла хьалдалахьа, хӀинца дӀагӀо. Мархи бутт дӀаболлушехь цо хьох катоьхна, цо хьо цхьа бросок йина охьавиллинчул тӀаьхьа, хӀинца вала ца ло хьо бохура хьал. Шен оцу оьгӀазлонца, баттахь гулйина йолу оьгӀазлонца хахкаделла догӀушехь цо нисса цуьнан бага воьдий хьо? Нисса цо хьо лоций, хьо кара воьдий цуьнан? ХӀинца вели хьо кхидӀа. Кхин хьо цуьнан бухара буйнара вала, вала-м лур ву, кхин вала гӀертар волуш хьо ма ваций, тӀаккха. ДӀаӀийр ву-кх хьо. Цундела и хьайн билггал волу мостагӀа вуй, хьуна хеташ мостагӀий-м шорта хир бу хьан, и хьуна хетарш и хьан мостагӀий буй баций талла дезаш а хир ду. Амма хӀара талла дезаш доцуш хьан билггал волу мостагӀа ву хьуна. ХӀинца кхана цуьнца тасавала ринге тӀе вала везаш ву хьо. Кийча хилалахь. Кхана маьркӀажа хан тӀе ма еънехьа, хьан бой дӀайолалуш ю хьуна. МаьркӀажа ламаз молла ма кхайкхина хьан бой дӀайолалуш ю хьуна. Дика кечам, дика тренировка елахь. Хьайн баттахь диета ларийна араволуш ма вай хьо? Баттахь диета ца ларийна? Мара дарий хьан? АллахӀ лардойла цу мостагӀаллах, вешан догӀмийн мостагӀаллах. АллахӀа дуккха шерашкахь пурба лойла вайна и марханаш кхаба. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.